Maupay na adlaw sa iyong tanan. Ako si Maria Amparo Tanjansor, San Labisares, Northern Samar. Focal person san MSWD LGU Labisares, Northern Samar. Ang mga programa sa DSWD SLP, dako-dako ang naibulig dinhi sa bungtod san Labisares. Irog san pagbaktinan, manukan, gunayan, mga sari-sari store, san mga pagtaga-isda, ngan san paggardi. Ini nga mga proyekto na imdan ko nakagbulig san mga katawhan san bungto san Labisares, nadako ang naging epekto sini nga programa san SLP dinhi sa Labisares, na nagpakita sin positibo umaupay na bulig san mga benepisyaryo san magkalain-lain na pamaagi sugad san pagdako san ira kita, pag-improbar san ira mga pinansyal na panginahanglanon, ngan pagdako o paglugo san ira mga pangabuhi. Bilang usa nga focal person san MSWD LGU Labisares, Northern Samar, nakasugad ako na ang economic well-being san Labisares na pinangungunahan san industriya, turismo, agrikultura, sugad manlat san pag-isda. Nagahatag higayon nga oportunidad san insusugad na ecotourism san Lalaguna Eco Park, san mga mag-upay na mga beaches, sugad san Bani Beaches, ug san mga Ordanita Beaches. Sa kabug-usan san bungto san Labisares, may ada sin importante na potensyal sa economic growth, labi na good sa ecotourism. Pero syempre may ada sin inaatubang nga mga pagbabago nga kinahanglan taganpitad para maamdan o maging epektibo ang economic well-being san bungto san Labisares. Akong gimpapaabot sa DSWD SLP ang dako-dako nga pagpasalamat san ira waray papas na pagpaangbit sini nga mga programa. Unta man diri kamo magsawa pagbulig sa mga katawhan na nanginahanglan bulig labi na dinhi sa bungto san Labisares. Sa mga kaapihan sa mga SLPA, unta diri niyo kawangon adton mga bulig sa DSWD SLP, bagkus iyo ipadayon o palaguon. Padayon la mga benepisyaryo san SLPA, ngan anaakon pinakapaborito sa DSWD SLP maon insusugad na tagline na kung naabot na ang panahon san pag-ani, durungan magsusugad adton mga benepisyaryo san mga SLP. Maraming salamat DSWD SLP, sulong kabuhayan tungo sa pagyabong. Dako nga salamat. To God be all the glory. Avanti Labisares, Avanti Norte.